adre'n gemeg y Brifysgol Caerdydd yn helpu ni yn y studio ar bwm. Ond mae'r arbrawf nesaf mor beryglus, ni ond yn cael neud yn ei labordi nhw. So dyn nhw'n mynd i helpu ni gael gwared y rein, Derys? Rhywbeth ffrwydro? Neu rhyw anifeiliaid weird sy'n bita pethau? Neu, na, fi'n gwybod. Rhyw cymegin anhygoel sy'n neud i bethau ddiflannu mewn eiliadau. Wel, mewn ffordd, mae'r tri yn gywir. O, dwi di angen hwn. O, grêt. Oli, Nadolig llawen. Hiya, boys. Oli, dros y Nadolig, mae cymaint o wastraff yn does. Ond oedd Rhys yn gweud bod ydych chi rhywbeth fan hyn sy'n cael gwared ar bethau? Ie, ti di clywed amdan hydofiant piranha o blaen? Wow, nawr, mae ydych chi piranhas fan hyn? Na. Ond pan ych chi gweld o, beth ti dallt? Felly beth yw toddiant piranha? Cyfuniad o asid sulfuric a hydrogen peroxide. O, sŵn o'n beryglus. Ie, dewch efo fi. Roedd y hwn ddim yn hawdd i chi wneud adre, ond peidiwch hyd yn oed meddwl amdano fe, reit? Ni'n mynd i roi papur Nadolig a losin yn y rhydoddiant piranha just i weld beth sy'n digwydd. Gallwn ni weld beth mae'n wneud e? O, mae'n troi yn syth. Maen nhw'n bita fe! Mae'n signo. Ma fe fel piranhas. O'n i ddim yn gwybod piranhas yn hoffi papur. Mae hydoddiant piranha yn weithio'n ffyrnig wrth gyffwrdd ag unrhyw beth organig. Felly bwydydd neu bethau wedi creu o ddefnyddio naturiol fel pren neu bapur. Na un ffordd i gael gwared o gwastraff. Mae hwnna'n wych. Oli, beth am y losin? Mae'n i weld. Yn syml, mae'r asid sulfwrig yn cael gwared ar unrhyw ddŵr ac mae'r siwgr yn y losin yn troi'n garbon sy'n troi'r hylif yn ddu. Felly mae'r stwff yma yn neud i unrhyw beth organig ddiflannu. Be beth sy'n digwydd os ni'n rhoi fy mis ynddo fe? Swn i ddim. O, reit. OK, wel, fi bendant yn deall pam o'ch chi ddim eisiau dod o'r stwff yma i studio nawr. Oli, mae dyn ni un peth arall ar ôl o'r Nadolig. Wyt ti'n sôn am roi bus yn y toddiant piranha, Al? Wel, bydde fe eitha tebyg i hwn, siŵr o fod. Dyma beth mae'n neud i COES TWRCI. Mae'n troi'n ddyn gloi. Mae bron i 20% o gorff Twrci, a'n cyrff ni, weid y gwir, yn garbon. Felly mae'r adwaith yn gyflym ac yn wyllt. Wow! Mae'r piranhas yn... Mae'n ffyrnig! Wow! O, mae'n dros y top. Wow! Ar ôl ychydig, sy'n byd ar ôl o'r COES TWRCI, ac mae'r hylif yn troi'n ddu. Ta-ta, Twrci! Ie, fi'n bendant ddim eisiau rhoi fy mis yn hwnna, ragor. So, Oli, am beth ti'n defnyddio'r toddiant piranha fel arfer? I glanhau gwydra, beakers, test tubes o felly, a hefyd glanhau computer chips hefyd. O ti'n iawn i lanhau'r mes yma i gyd te? Ie, diolch, Oli. Nadolig llawen. Ti blwyddyn nesaf.